Molo tung pe jambar na pir na marisihon rupia sirik sitio suara. Las ma rohamuna ate, tulang ate. Gabe, Raja Manurung. Gabe. Laos songon i ma rajanami. Andorang so tampuk na mangkatai, i do rohanami na jolo marsipanganon ma hita, boha tulang. Mauliate ma di hamu Raja Manurung. Didok hamu asa jolo marsipanganon hita, i pe i na mangkatai. Molo sian hami nian, horong ni tulang dohot hulahula, jolo mangkatai ma hita, baru pe tauluti annon na marsipanganon. Alai jolo hupalian ma satongkin ate. Gabe, gabe, Raja. Songon i ma di hita, horong ni tulang, hulahula, sahat tu hulahula anak manjae. Didok Raja Manurung, jolo marsipanganon asa mangkatai. Alai molo sian hami horong ni tulang dohot hulahula, nga dos rohanami. Jolo mangkatai ma hita annon, baru pe na marsipanganon. Boha? Di hita angka horong ni hulahula, sada hata ma hita. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma Raja Manurung, nunga sada rohanami sian hami horong ni tulang sahat tu hulahula anak manjae. Partingkian muse hupasahat hami ma tu hamu. Antong mauliate ma rajanami, ianggo tarsingot di jambar na pir on, sahat ma annon tu hasahatanna di tingkina. Pos ma rohamu, pasahatonnami do jala pasangaponnami ma hamu. Antong ending hamuna ma jo saotik. Rajanami, raja bolon, ompung doli, boaboa sian hami anakkonmuna pinompar ni daompung Raja Toga Manurung. Nunga jumolo natuatuanami, hahanami di tonga ni bagas. Tulang na burju, nantulang na basa, marsangkap martahi ma hami. Asa ulahononta ma nian adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu simarbatakbatak. I do adatna rajanami, tung tangkas do dimemehon hamu na uli na denggan tu hami di tarsingot ni angka adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Rajanami, asa tung tangkas tuturi hamu hami jala jari hamu. Antong, pasiat hamu ma jo hami. Asa hutariashon hami jo jujur ngolu ni damang naung jumolo on. Asa marhitehon i rajanami, tung tangkas tuturanmuna hami jala ajarionmu. On pe naeng di hamu hahadoli hasuhuton. Pabotohon hamu ma jala tariashon hamu jujur ngolu manang riwayat hidup ni damang naung jumolo on. Jujur ngolu ni damang na parjolo on. Ia ompung nami na margoar Ompung Wara, mangalap boru ni raja i boru Sitorus sian Lumban Silimpata. Anakna lima, boruna dua. I ma anak parjolo, Ompu Bettua. Anak paduahon, Ompu Rumondang, i ma na margoar Damang na Tapaolopolopon. Na paduahon, Ompu, na sipatolu, Ompu Listo. Anak ni sipaopat, Ompu Dendi. Anak ni sipaima, Ompu Esna. Na ia namboru nami dipahuta hami tu huta marga Sitorus dohot Simatupang. Ia damang na tapaolopolopon na pinompar ni Ompu Rumondang mangalap boru ni raja i boru Butarbutar sian Sihio, anakna dua, boru opat. Anakna parjolo, Ama Rumondang, na mangalap boru Sitorus sian Silamosi, nunga jumolo. Anakna paduahon, Doktorandes Tello Mauli Tua Manurung, mangalap boru ni raja i boru Butarbutar sian Sihio. Ia iboto nami pahuta hami tu Sitorus. Ia iboto nami paduahon marhuta tu Sirait. Iboto nami patoluhon marhuta tu Sitorus. Ia iboto nami paopathon marhuta tu Napitupulu. Ia damang na taolopolopon tubu 7 Januari 1950. Marhasohoton ma amang nami on tu tubu ni tulang nami boru Butarbutar sian Sigio, Lumban Hariara, di tanggal 16 Desember 1976. Anakna dua, boruna opat. Anak parjolo Samsul Manurung mangalap boru Napitupulu. Na paduahon mangaran Glenn Mazona Manurung, alai nunga jumolo dialap Tuhanta. Boruna Mary Grace Yulistia boru Manurung, marhuta tu Pakpahan. Selvia Caroline Haronda boru Manurung, marhuta tu Sianturi. Runia Warasti Jaya Leni boru Manurung, marhuta tu Sianturi. Rosalin Firda Kustina boru Manurung, marhuta tu Jaya. Jadi pungu ma sude pomparan ni damang on, anak, parumaen, boru, hela dohot pahompu, godangna 13 halak. Ia parsahiton ni damang nami on mulai sian taon 2022. Nunga marsahit diabetes, jala dirawat ma di Rumah Sakit Harapan Bunda di bulan April 2025. Di hari Minggu tanggal 15 Juni 2025, jam 10.30, manogot dung sidung salapan. Tongku ma sesak napas. Jala huboan hami dok ma tu IGD Rumah Sakit Harapan Bunda. Jala laos disi ma marujung ngolu amang nami on. Jadi marujung ma amang nami on ari Minggu tanggal 15 Juni 2025, jam 12.30 arian. Jala marumur natuatua nami on marumur 75 taon 5 bulan. Disangkap roha nami do boanonta natuatua nami on tu TPU Pondok Ranggon di ari Selasa tanggal 17 Juni 2025, jam 15 WIB. Songon i ma na boi hujahahon hami jujur ngolu ni damang nami on. Mauliate. Amang raja, inang soripada. Gabe. Situan na torop na hupandohi hami. I ma jujur ngolu ni damang naung jumolo on. Molo tung adong pe raja nami na lipe sian naung binotomu, rade do hami paturehon jala patingkoshon. Antong mauliate ma raja nami, marhitehon i ma nian ro ma hami mangido jala mangelek hamu. Asa tuturi hamu ma hami di na laho paborhathon damang naung jumolo on. Tangkas do di jujur ngolu ni damang on, titir ro maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala nunga marhasohotan sude. Antong mauliate ma, pujipujian ma dohonon nami tu Amanta na martua Debata, ala ni tangiangmuna i do i. Jala nunga marlaning-laning hami raja nami, di hami angka na mardongan tubu, lumobi nang raja ni dongan sahuta dohot raja ni pamoruon nami. Margoar ma nian ulaon i patupaonta tu damang on, ulaon saur matua jala ulaon sadari. Songon i ma jolo na parjolo raja nami, momos pangidoan nami tu hamu. Mauliate ma di hamu Raja Manurung, naung apala tutur tutu dijahahon hamu songon jujur ngolu ni damang amang lae naung parjolo. Toho ma tutu didok hamu diala ni tangiang ni hami hulahulamuna. Uju marhasohotan lae nami on tu iboto nami na uju i. Dipasaut Tuhanta do di angka tangiang ni hami hulahulamuna. Titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak jala marpahompu sian boru. Marpinompar ma tutu lae nami on toropna 13. Jala marumur ma ibana di ujung ni ngoluna 75 taon. Nian sampang pinomparon i dohot sian umur na pinasahat ni Tuhan tu ibana, tama do dohononta mauliate tu Tuhan. Jala tangkas do nangkaning ditariashon hamu sangkapmu di na laho paborhathon laenami on tu inganan parsatongkinan i di portibi on, laho patupahonmu ma ulaon marsogot, ulaon saur matua. Raja Manurung, molo sian hami horong ni tulangmu dohot hulahulamu, Butarbutar na sian Sitio, nunga sada rohanami, sada tahinami di pangidoanmuna, hugabehon hami ma pangidoanmuna i, i ma ulaon saur matua jala ulaon sadari. Alai songon do hami angka horong ni bona tulangmu, tulang rorobotmu, dohot sahat tu hulahula na manjait. Asa hupangke hami jo partingkian, asa tong huboan hami jo tu angka horong nami hulahulamu. Gabe tulang, ulahon hamu ma. Songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula, tulang sahat tu hulahula anak manjae. Nangkaning nunga tangkas ditariashon Raja Manurung tu hita saluhutna. I ma na parjolo helanami, laenami, beremu, satongatonga ni nasida maninggalhon portibi on. Disangkapi roha nasida, ulaon na laho sipatupaonna tu ari marsogot, i ma ulaon saur matua. Molo sian hami horong ni tulang dohot hulahula, nunga hugabehon hami partingkian, hupasahat hami parjolo tu bona tulang Raja Sitorus. Horas jala gabe. Tulang rorobot Raja Tambun. Jadi mauliate ma. Hamu do ihuthon nami tulang dohot hulahula. Anggo Raja Manurung i sian na jolo nga tulang nami. Halahi. Raja Manurung, hulahula na marhahamaranggi Raja Sitorus sian Silamosi. Gabe jala horas. Hulahula anak manjae, Raja Napitupulu. Mauliate ma di pangkataion nami dohot pamoruon Raja Manurung, apalagi tingki on sian hami songon hulahula manjae Napitupulu. Songon dia ma na talu na naeng siulaonta, anggo hami naung rade ma hami disi. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu Raja Manurung. Nunga marliatliat hami horong ni angka hulahulamu, tulangmu sahat tu hulahula anak manjae. Di pangidoan dohot sangkap na laho sipatupamu di partuat ni laenami on tu ari marsogot, hugabehon hami ulaon saur matua. Sidok boti ma hami. Antong mauliate ma raja nami, nga las roha nami, marolopolop tondi nami. Emma tutu. Raja nami, tulang na burju, marpangidoan ma hami di dalan. Mangido tu Amanta Debata di angka pasupasu tamba ni naung pinasahatna. Ia tung adong pe hata ni situatua na mandok, asing inna dolo olo do muba siapor, asing inna dolo olo do muba dakdanak do uhumna. Tulang na burju, marpangidoan hami. Asa hamu ma nian tulang nami Raja Butarbutar na pasahathon saput ni damang naung saur matua on. Laos daina i ma tabona raja nami, martinondong martinudu, tangkas do hamu hulahula pangalapan boru, i ma daina na mangkabaluhon damang on Raja Butarbutar sian Sitio. Hamu ma na pasahathon ulos sampedua. I ma pangidoan nami raja nami. Mauliate ma Raja Manurung, molo tung didok hamu pe nangkaning asing dolok, asing luatna. Sada do dolok-dolokta, Raja Butarbutar dohot Raja Manurung. Jadi di pangidoanmu nga tung pahatingkosi. Sian hami tulang ma na laho manaputi laenami on di ari marsogot. Jala sian hami hulahula ma tong, i ma ulos sampedua. tu ibotonami. Hugabehon hami ma i Raja Manurung. I do, ai hita na opat nai sope. Nai sope, lengkap. Hamu do, siraitnya ni na martangkuluhan. I do. I do. Lengkap tong. Jadi hira boi do gogo-gogo suaranta i songon do sahali on. Apalagi nangkaning Raja Tambun. Ate. Manang na boha pe antong sai marpanatapan do nasida dompak habinsaran. I do ate Raja Tambun ate. I do, anahon ma ni. Ndang maol be ulu dahon tau potaro. I do, pas deh. Raja nami, raja bolon, natuatua batu, na asi mora sungkunon, datu ajaran na marroha. Ai tangkas do hamu parminggu jala parsingkola na pantas marroha. Ndang tagamon so adong na tu panauli na denggan na talu pasahatonmu tu hami anakkonmu laos lumobi antong tu pinompar ni damang naung saur matua on. Molo pe raja nami digoloi raja i bilang-bilang i na laos pasahatonmuna, ndang mangkurangi di angka holong lumobi sangap nami tu hamu, asa tubu lino jala lehet alusan nami hamu di parnangkok ni mata ni ari. Sidung boti hami raja nami. Mauliate ma Raja Manurung di pangidoan dohot elek-elekmuna i. I do tutu tingkosna, molo saur matua ma tutu sada natuatua. Sai pasahaton ni raja ni hulahula tulang ma angka parbue ni holong, tarlumobi ma di angka tangiang pasupasu tu sude pinompar ni natuatua on. Asa anggiat ma tutu asa gabe horas di sude angka pinompar ni lae nami tu angka ariari na mangihut. Alani i ma Raja Manurung, sian hami horong ni tulang dohot hulahula, hupasada hami ma i, tarsingot tu ulos holong, pasahaton nami ma 16 bulung. I ma sian tulang dohot sian hulahula. Gabe ate di hamu hahadoli hasuhuton bolon, na tangkas ditariashon nasida, 16 bulung ma pasahaton ni nasida. Tamba ni ulos saput dohot ulos holong. Apo i angka nidok ni adat ma i na marhadohoan ma i. Las roha nami antong raja nami, marolopolop tondi nami. Sahat ma tu hamu bona tulang nami. Hami ma manggorai Raja Manurung. Hami ma tulang, apa lu jago tulang? Olo, hea do tulang i be suru manggorai. Somalna nian, hami nama marsiaturan. Masih tongka ni nauna ngai mora sa putar-putar hon ni anak na burju do. Bona tulang nami, raja i Raja Sitorus sian Silamosi. Ndang pola dao sasihio. Kurang lobi 300 kilo. Nah, gabe ma sahat do buabuanta tu nasida. Antong mauliate ma. Sahat ma tu hamu tulang rorobot nami, raja i Raja Tambun. Mauliate ma di hamu Raja Manurung, sian na jolo songon na hudok nangkin, hamu do ihuthonon nami, hamu do anggo bona ni ari di hami. Alani i antong, molo tung pe sahat angka ulos hupasahat hami, ndang na mangulosi hamu angka Raja Manurung tulang nami. Holan on do na sasada on. Iya, iya. Ya, jadi molo tu ibana tu lae on, opat ma sian hami, sada ma tu anak, sada tu parsada ni boru, sada ma tu pahompu sian anak, sada ma pahompu sian boru. Songon i ma sian hami, mauliate. Gabe di hamu raja nami, surat tongkau i. Sahat ma tu hamu hulahula nami, hulahula na martinodohon manang na marhahamaranggi, Raja Sitorus sian Silamosi. Raja Sitorus sian Silamosi. Sitorus, ai dia dongan tubuna sian Silamosi? Oh, mauliate ma. Sahat ma tu hamu da tulang raja i Raja Napitupulu, hulahula ni naposo manang anak manjae. Mauliate ma di hamu pamoruon nami, Raja Manurung, molo sian hami songon hulahula anak manjae, tangkas ma nangkin di susumu na mangulahon hamu. Hami ma apala hulahula ni anakmuna, i ma si Samsul. Mauliate, malambok pusu ma nisomba di pangkupanta baliau di Raja. Molo sian hami, Molo dia na mambaen na uli, i do sipasahaton nami. Alai lam hubilangi hami, tolu ma sian hami. Sada ma i tu hela nami. I ma sipasahaton nami, ala dua boru jala nga marhohoton be. Ba, ris ma nasida, baru sada ma tugas ando tu pahompu. Holan sada ma sian i, hasada ni pahompu. Mauliate. Tolu ma raja nami. Na uli amangboru. Mauliate, tubu ma tutu ngolu-ngolu surat tong hamu. Mauliate ma. Songon i ma raja nami di tarsingot ni ulos holong parhitean ni tangiangmu pasahathon hata pasu hata sihoras-horas. Las roha nami marolopolop tondi nami, sai pasaut ma antong Amanta na martua Debata. Raja nami, didok rohangku huhatahon ma ate. Angka na solot di ate-ate nami songon na madung tu konsep nami, boha tulang. Mauliate Raja Manurung, tariashon hamu ma angka konsepmu, sai dibahen hami manghoros di na suksuk, manggohi di na longa, sidok boti ma hami. Mauliate, na parjolo tung tangkas do dohonon nami, na marlaning-laning hami, na marhaha maranggi, na mardongan tubu. Ia boan ni damang on na manggaga di robean. Molo pe raja nami, ndang apa na huhatahon hami, Gaja Toba. Pos do roha nami raja nami, marbilang-bilang ma hamu raja nami. Molo somal didok memang di tano parserahan on, sai matua lombu sitio inna. Hape apala tulang ni borumu, marga Sitio, songon na pangkol si Mangkudampu mandok lombu sitio. Alai na pos ma rohamu raja nami, na manggaga di robean ma patupaon nami. Jala laos songon i ma tulang, huhatahon hami ma di tarsingot ni parjambaron i. Raja nami, sai parjolo ma tutu dialap hata sai diseat roha. Tung tangkas do i antong sian na marhodong i pasahaton nami tu hamu, tulang nami raja i Raja Butarbutar. Tu hulahula nami raja i Raja Butarbutar, sian sombasomba Galapang, manang didok ma i duluan sombasomba Nanggo. Dungkon ni antong raja nami, pasahaton nami ma sian sombasomba i ma saluhutna tu hamu na huparsangapi hami. Ianggo Sipitu Da i, nga songon i raja nami na masa di hami anakhonmu lumobi di tano parserahan on, tung tangkas ma i antong lompan ni panambak ma i dok goarni. Tulang raja nami, sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung marsomba ujung hami na mangkorangi di sangapmu. Molo pe jambar na pir hupatupa hami marsogot di na laho dalan nami pasangaphon hamu, so tung mangkurangi manang menek roha ni raja i. Alani hira 2 minggu dope lebaran haji, laho do hami memang tu Rawalumbu, alai ndang adong be pinahan i nga dipangke nasida di tingki lebaran haji. Alani antong raja nami, unduk hamu ma jala gabehon hamu, molo pe jambar na pir hupasahat hami, ndang mangkurangi di sangapmu. Jala jangkonon nami ma hamu antong jala tomutomuon nami marhitehon sipagogo suara. I ma maungmaung na sian Bulanda i. Tonggo dohonon nami raja nami, ala naung jonok pesta Danau Toba di bulan Juli na naeng ro. Sude angka paruninguningan ni halak Batak nga laho be persiapan tu Danau Toba. Laho do angka na haha on memang, alai nga sude halak i laho tu Danau Toba. Na pos ma rohamu raja nami, dalan be pinta-pinta pangidoan nami manomba hamu, maungmaung na sian Eropa i ma baenon nami manjangkon hamu jala manomunomu hamu. I ma jo tulang na boi huhatahon hami. Mauliate ma Raja Manurung, nian nunga jojor songon na manabu. Nunga marris songon na marabur, jojor songon na marsuang. Ditariashon hamu sangkap na laos ulaonmu di partuat ni laenami on tu ari marsogot. Dipangido hamu jala ditariashon hamu boan ni laenami on, helanami on, i ma lombu tio. Jadi molo sitio tutu laengku, apala laengku sitio, sonang roha on. Nah, jadi lombu tio ma tano ate. Molo ndang lombu sitio-tio. Nah. Mauliate ma Raja Manurung. Nangkaning didok hamu nga loja ahu mangoloi sahat tu rawa lumbu. Nah, hape rawa bebek adong do. Nah, alai i ma i ate. Alai dos do ra, goar ra do daina ate Raja Manurung. Gabe tu lampos roha. Jala didok muse nangkaning jambar na laos sipasahatonmu tu hami saluhutna. Horong ni angka hulahulamu, tulangmu, sahat tu hulahula na manjae. Tu hami ma horong ni tulang sipasahat saput na marpudun i. Tu hulahula i ma sian sombasomba na gok. Jala didok hamu jambar pir. Anggo jolo tariashononku jo tu aek pe adong. Ndang setuju nasida ate. Gabe tu lah. Alai molo hami pasti do setuju on. Ai hita do. Songon i ma di hita horong ni bona tulang nama. Tulang rorobot sahat tu hulahula anak manjae. Dipangido roha ni Raja Manurung i ma jambar na boi dipatupa nasida, ndang boi mepis, ndang dapot dope pisingna i. Alai jambar pir ma marsogot sipasahaton ni nasida. Boha, sada hata ma ita. Ndang pola ra paliatonku ate, sada hata ma ita ate, di hamu. Mauliate ma. Jadi songon i ma Raja Manurung. Gabe tulang. Tong do ondolhononku. Nantoari sada pajumpang do hita jala tulang rorobot nami ma Raja Manurung. Raja i do tong na mangkatahon. Molo on na tong i, didok raja i na ari Jumat i 7.100.000. Molo sombasomba na gok 4.300.000. Songon do baenonmu ate tulang ate. Marsogot na boga na paingothon da tulang do ahu. Ala hami tong pamoruonmuna di ari Jumat i. Jadi mauliate ma. Mauliate ma tulang, anggo ingkon jongjong do ahu. Molo hami raja ni pamoruonmuna marga Manurung anggo matematika dohot maretong-etong, hira boi do hami punto pitu satoka. Hira manjaha do hami na hurang. Pos ma rohamu raja nami, tung sangap do hamu antong di hami. Na talup dalan nami pasangaphon hamu pasupasu na godang, i ma roha na suman. Pos ma roham raja nami. Raja nami, tauluti ma. Jangkonon nami ma hamu nian disangkapi hami pukul 10 manogot. Na parjolo, jangkonon nami ma tulang nami Raja Butarbutar. Ra, sada do hamu hulahula dohot tulang nami, ra nangkok ma hamu. Raja nami, tung homos do pangidoan nami. Ia natuatua on di boaboa nami ulaon saur matua. Molo di bona ni pasogit nian tangkas do maralaman. Alai mamereng ma hita raja nami, elek ma hata nami, ndang tarulaon be na maralaman be anggo di inganan on. Molo tung pe ndang apala huandarhon hami di tonga ni alaman on natuatua nami on na maralaman. Anggo di ateate ni dok ni uhum i, naung maralaman ma hita raja nami. Gabe, gabe raja nami. Tulang raja nami, laos somba do hata nami. Molo nangkok raja i tulang nami raja i, Raja Butarbutar dohot hulahula nami raja i, Raja Butarbutar. Molo pe dipatupa hamu tangiang pamuhai dohot ende saayat dua ayat, gok roha nami na pabotohon hita halak Kristen. Alai anggo bona tulang nami nian raja i Raja Tambun dohot di angka na mangihut. Molo pe tortor bodi pangido hamu raja nami, ndang mangkurangi di angka sangap dohot holong. Tulang na burju, i ma boaboa nami tu hamu. Ia di huta nami, di luat nami songon pandohan ni raja i nangkin saluat do hita. Butarbutar, Sian Marom sahat tu Sihiong, turun saotik Sitorus, Sirait nangkok saotik, tardingkan Habinsaran Manurung. Patupaonnami do ulaon pangarapoton tu damang naung saurmatua. Songon i ma di boaboanami rajanami, na pos do rohanami, undukkononmu jala gabehononmu. Alai andorang so pi rajanami, pasiat hamu ma jo asa hupaliat jo hatangkon tu raja ni dongan sahutanami, raja ni borunami, nang hami na marhaha maranggi. Mauliate, ulahon hamu ma. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahutanami. Asa tangkas do i pina ni natuatua, ia manat i na mardongan tubu, somba marhulahula, elek marboru, saor mardongan sahuta. Di parsaoranmu do damang naung saurmatua on, partingkian on hupaliat hami tu hamu raja ni dongan sahutanami. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala ni holongna boi hita marpungu apala di basa tingki on. Dison do hami marnatampak parsahutaan ni damang on, Ompu Agata Doli. Jadi mauliate ma di hamu di na marhulahula marboru, diadehon hamu tu hami parsahutaon pangkataion apala di basa tingki on. Nunga tutu hupaihutihut hami songon nangkin pangkataionmu na marhulahula marboru, i ma taringot tu ulaon saur matua naeng patupaonta di ari sogot. Jadi di na hupaihutihut hami pangkataionmu nunga be tung uli jala denggan. Tangiangnami tu Tuhanta, tiur ma ari sogot ulaon saur matua partuat ni amang on taruhononta tu inganan parsatongkinan i. Songon hami songon parsahutaon, rade do hami mangulahon na hombar na naeng siulahononnami. Songon i ma hata saut sian hami, mauliate. Songon i ma hita boru, bere, ibebere, songon i ma hita. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu hulahulanami. Denggan jala uli pangkataionta di borngin on, anggo hami sian boru rajanami mangihuthon na pinarintamuna ma na nihulanami, siap ma hami di sude mangulahon i. Botima. I do. Ai so militer nia surai, jadi apa lawai siap mangarani do lapatanna. Songon i ma di hita na marhaha maranggi na mardongan tubu, atik dia tibur lipe di alualungku tu hulahulanta tulangta, anggo pe gabe, antong mauliate ma. Songon i ma rajanami raja bolon. Gabe. Raja ma. Adong na solot di ateatengku, gompang di pusupusunami. Gabe. Ia di tarsingot parjambaron. Boha rajanami molo tapatupa jambar mangihut ma i do rohangku rajanami, asa pintor gok roha ni raja i. Tulang na burju apa paga dulu, inna tu paga. Ai hita do marsogot, hita do nang aduan. Nian toho ni anggo ulaon saur matua nang apa na sai do jambar mangihut. Ai ba tulang so tubu tini pe hami do. Ai sipata na lomo so mamereng angka donganhon, angka ianakkonmon. Ba tulang. Mauliate ma di hamu raja Manurung. Tarsingot tu parjambaron marsogot. Nangkaning baru ma tangkas di pangidoanmu ulaon saur matua. Tingki na marsipanganon i ma asa tarida naung singkop ulaon saur matua i taulahon. Jadi molo sian hami horong ni tulang do hulahula, ba unang ma jambar mangihut. Songon i ma sian hami. Jala adong do tong pangidoannami. Sai nangkaning diusip angka amongkon do. Baen hita ro tulang. Ba sai ganjang ma umur ni boru nami on. Ba hami do hulahula. Ba parsiholan. Pasahatonmu do tu hami. Hami aek tulangmu. Songon dia Raja Manurung? Mauliate ma. Nangkin na parjolo i didok da tulang. Asa daina ma tutu tabona, ndang apala sai hata jambar mangihut. Alai hira tarhuboto do i, jadi di hamu haha dohot di hasuhuton. Tangihon hamu banggal-banggal baen hamu, i do na nidok ni. I do bolon-bolon ibaen hamu, i do na nidok. Mauliate jala suman. Ia anggo tarsingot ni daon sihol. Anggo di hami marga Manurung memang tulang. Ndang apala hupamasa hami. Alai nang pe songon i asa marsuara jo apala hasuhuton dulu. Ai anggo au nan tudos do. Adong do hata ni natuatua na mandok bungkulan na di ginjang i na parasaran ni borongborong. Ai da tulang Raja Butarbutar na bursu. Tangkas do i parholong. Sonari pe marsuara ma jo ho jo hasuhuton nami. Jadi hita na parliu Manurung, sada do hita. Hata ni hata ni. Jadi pangidoan ni hulahula i. Ida tong so tubu ti berbohong kita, da? Iya. Ai so ro berbohong Raja Manurung i, bena mangulangi iba tu boru Manurung. Ai anggo au na hudok, Raja Manurung. Anggo au nangkin na hudok naeng tu ulu, anang i donok. Jadi na patangkas hasuhuton bolon ate, amu. Antong mauliate ma raja nami, pos ma rohamu, nga mangunduk mangoloi da hami songon hasuhuton bolon. Songon i ma raja nami, dia ma na umuli na dumenggan. Ia tarsingot ni damang on, pataruonta ma tu inganan parsatongkinan i tu Pondok Ranggon, Jakarta Timur. Manang TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur. Molo boi nian raja nami, uli ma rohamu. Lumobi di na panangkokhon pangkataion jala marhata sigabegabe, hata sihorashoras. Sada ma silompa gadong, dua silompa puli, molo tung sada na mangkatahon ris ma antong hita dapotan uli. Molo tung boi tulang nami Raja Butarbutar ma nian na panangkokhon jala pampuhon tu hami di hata na uli. On pe pangidoan nami ma i raja nami, hamu ma na masiaturan. Jala uli ma roha nami. Laos Raja Butarbutar ma nian na pandondonkon tua tu parumaen nami boru Napitupulu. Asa dapot pintapinta pangidoan tu Amanta Debata. Bolon batu ni ruma, bolon batu ni sopo, nunga gabe damang naung saur matua on, mangihut ma antong pinompar naung poso. Boha raja nami, tuturi hamu hami, i ma pangidoan nami. Mauliate ma di hamu Raja Manurung. Nangkaning tutu di pangidoanmu i ma tarsingot tu na pampuhon ulaonta di ari marsogot sian hami horong ni tulang hulahula. Alai Raja Manurung, marpangidoan hami, molo tung hami pe annon na pampuhon, tong ma panangkok hamu ma hami saluhutna tu pogu ni alamanmu, hami horong ni hulahulamu sahat tu hulahula. Pos rohamu tulang, di ateate nami, pusupusu nami, tangkas do panangkokhon nami do hamu. Mauliate ma. Tarsingot tu na mangampehon sijagaron tu simanjujung ni bere nami parumaenmu. Nangkaning dipangido rohamu asa sian hami tulang manang na hulahula laho pampehon. Dison do dongan parhundul nami, i ma hulahula anak manjae. Raja Manurung, nangkaning nunga satolop hita, sada do dolokta. Ndang na ro mardua. So tung boti marsogot, ai na boha do Raja Butarbutar on. Las di halak i sude. Hupasahat ma tu nasida be. Songon i ma di hamu hulahula anak manjae, dongan parhundul. Nangkaning molo tung pe ditariashon raja ni pamoruon Raja Manurung, i ma na mangampehon sijagaron tu simanjujung ni borumu parumaen ni nasida. Molo sian hami Raja Butarbutar, pasahatonnami do ulaon on tu hamu hulahula anak manjae Raja Napitupulu. Partingkian hupasahat hami do hamu. Jadi molo sian hami, hadir ma hami pasahathon tu parhundul nami. Santabi di hamu dongan parhundul Raja Napitupulu. Na naeng sidohononku, hamu do manghehei mangampehon sijagaron i tu simanjujung ni borunta, borumu. Ndang hami tulang dohot hulahula. Ibaen na apala nangkin hudokkon, molo tung pe dihatahon Raja Manurung nangkaningan, na marsipasangapon do dongan parhundul. Jadi hamu do marsogot laho mangampehon ate. Saulak nai, saulak nai. Mauliate ma amangboru, anggo songon na mangampehon, na laho manghehehon dope tu boru nami. Na uli pe, na rade hami, na isi roha nami. Jala na naeng dohononku tong tu hamu dongan parhundul hulahula anak manjae Raja Napitupulu, sotung pintor mulak hamuna. Alana insi na mardondon tua i do annon. I na ma acara na parpudi ate. Jadi marsogot, marsogot do ndang sonari. Ate, sotung buti sonari ate. Jadi songon i ma Raja Manurung. Ya, betul lah. Sian hulahulamuna ma, hulahula anak manjae laho mangampehon sijagaron tu simanjujung ni parumaenmu tu ari marsogot. Sidok boti ma. Mauliate ma tulang. Songon i ma tung tangkas do pangidoan nami. Ianggo hata sigabegabe, hata sihorashoras, las roha nami. Alai molo tung pe marsogot di parnangkok ni mata ni ari raja nami, jangkonon nami jala pasahatonmu hata sigabegabe, hata sihorashoras, las roha nami marolopolop tondi nami. Gabe. Antong raja nami, boha, masimpul hita na mangkatai tu pasipanganon ni sinumon. Tong ma jolo tapabongot ma jo natuatua on, naeng marsangkap martahi hami. Sonari ma nian mompo damang na saur matua on tu ingananna, molo i do di bona ni pasogit tu abalabalna. Boha tulang? Mauliate ma Raja Manurung. Asa tung apala singkop di angka na taulahon, jolo mompo ma. Dung i annon marsipanganon ma laos isi ma annon. Husauri hami ulaon mompo i, boha Raja Manurung? Gabe, las roha nami tulang.